Assalamualaikum. Halo Sobat Haho Plesiran. Kali ini saya berada di Bukit Widodari atau Lembah Widodari, dan saya mau balik pulang ke Gresik via Wonokitri Pasuruan. Jadi kalau berangkatnya ke Bromo itu via Probolinggo, maka kali ini saya akan pulang ke Gresik via Pasuruan, Wonokitri Pasuruan. Oke? Nah, kenapa saya memilih pulangnya lewat Wonokitri? Karena kan posisinya ini sudah agak siang, sekitar pukul 11-an. Kalau saya balik lewat Probolinggo itu nanti di kotanya itu panas banget. Kalau lewat Wonokitri itu enaknya seperti ini nih, kanan kiri tuh banyak pohon, view-nya juga beda, dan pastinya juga jalannya nggak terlalu ramai, walaupun minusnya sedikit berbahaya bagi para pengendara yang belum lihai ataupun belum hafal jalannya, karena jalannya agak menyempit dan juga kanan kiri itu jurang. So, kalau kalian kesini, pastikan cek kendaraan dan pastikan untuk tetap berhati-hati ya. Nah, karena banyak sekali tikungan dan tanjakan, apalagi di kanan kiri jurang. Cuma bonusnya itu view-nya Masya Allah banget. Saya 2 kali berhenti di titik pos Dingklik, dan juga ada berhenti di kayak tugu gitu buat foto-foto Gunung Bromonya. Dan yang paling penting juga, pastikan BBM kalian aman ya, karena di sini tidak akan ada pom bensin, walaupun itu hanya pom bensin mini, dan tidak akan ada rumah warga. Kalaupun ada itu posisinya masih agak jauh. Nah, ini jalannya nanjak terus ya teman-teman. Kalau kalian lihatnya di peta itu rute jalannya kayak cacing kepanasan. Banyak liuk-liukannya. Dan ini kebetulan saya berada di belakangnya Jeep yang sepertinya mereka open trip. Pastikan kalau mau mendahului untuk mencari posisi yang aman ya. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. Sebenarnya sih saya belum pernah pakai open trip, dan ini juga pertama kali saya ke Bromo. Alasan saya untuk tidak memakai open trip dan lebih memilih motoran sama suami itu karena kepingin explore setiap sudut Bromo itu tanpa terburu-buru. Jadi nilai plusnya di situ. Kalau kita open trip itu ya minusnya kita akan nggak kurang leluasa untuk explore dan juga kurang dapat feel-nya gitu loh. Tapi kalau kalian belum bisa bawa motor ke sini sih tetap better kalian pakai open trip saja ya. Nah, saya tadi berhenti di situ buat foto-foto karena
waktu lewat kok kayaknya indah banget nih buat foto, jadi saya foto dulu dan saya lanjut ke perjalanan. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's Kalau kalian yang sudah pernah ke Bromo lebih suka lewat jalur mana nih? Saya yang belum pernah sih via Malang ya. Next kepingin balik ke sini lagi buat cobain rute Malang sama Lumajang. Not okay, all I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay, all I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk. Tadi kan kalian lihat ya, ada motor yang melaju kencang, jangan ditiru ya. Mereka itu warga lokal yang udah pro. Nah, ini saya berhenti sebentar untuk foto-foto. Habis itu lanjut jalan lagi. Kalau mau lihat hasil fotonya bisa follow Instagram aku ya. Namanya sama, di Hahu Plesiran. Between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked. Kalau kalian rencana ke Bromo dan pingin menginap, saya rekomendasikan sih lewat Probolinggo aja, karena kalau lewat Wonokitri Pasuruan ini tuh letaknya agak jauh dari rumah warga ataupun dari homestay. Takutnya kalian itu kurang leluasa mengeksplor Bromonya. Tapi kalau memang pengen dapetin view lebih, maka ini bisa jadi referensi sih. Nah ini kan ada pertigaan tuh, kalau kita ambil kanan itu kita menuju ke Bukit Cinta yang viewpointnya Pasuruan. Jadi karena saya mau pulang, maka saya pilih jalur yang kiri. I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock
rock in a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome, but try to do what you love when it's said and done, cause there's so many differences in each of us. Kalau kalian penyuka foto langit biru disertai dengan awan, cocok banget deh kalau kalian itu lewat Wonogiri. Tinggal berhenti, nepiin motor, udah deh foto langitnya. Dan pastikan kalau kesini posisi cerah ya. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. Sepanjang perjalanan ini tuh saya sama sekali nggak nemuin motor wisatawan, tapi kalau motor warga lokal udah 3 kali tadi yang lewat. Nggak tahu sih kenapa kok nggak kelihatan. Padahal kalau dibilang sepi juga enggak, di bawah tadi tuh masih ramai para wisatawan. Mungkin mereka baliknya lebih milih lewat Probolinggo kali ya. Between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome, but try to do what you love when it's said and done, cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Dan sejujurnya sih saya agak creepy sih karena dari tadi tuh nggak lihat satu motor pun yang lewat, terus juga kabutnya mulai turun, kayak takut gimana gitu. Tapi pas lihat view-nya tuh langsung lupa, soalnya benar-benar seindah itu. Bisa kalian lihat kan, gak tahu ini awan apa kabut, pokoknya tuh ada kabutnya sih sebenarnya. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life. Nah ini makin kesini kabutnya mulai agak tebal. Jangan tanya ya teman-teman, dinginnya kayak apa, dingin banget. Stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Saya ngerekam tuh kayak masuk ke dimensi lain gitu. Saking takutnya, soalnya dari tadi nggak nemuin satu pengendara motor pun. Terus ditambah sama suasana sunyi dan juga kabut yang mulai turun. Aduh, udah badan dingin, kebelet pipis tapi nggak ada toilet. Ya walaupun terbayarkan sih dengan pemandangan yang indah dan suasana yang
syahdu gitu. Tapi ya kalau ada 1-2 pengendara motor kan jadi lebih enak gitu ya. Di otak itu kayak mikir kalau misalnya ban bocor gimana, tapi ya doa yang baik-baik aja deh pokoknya, soalnya ini juga posisi lagi di atas. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. Ini posisinya cerah ya teman-teman, bukan mendung ataupun habis hujan. Dan posisi saya sama suami juga solo reading tanpa teman ya. Jadi pas dapet situasi kayak gini tuh cuma kencengin doa aja gitu. Nggak tahu sih, takut pas lewat. Apalagi ini makin turun makin tebel kabutnya. Tadi kan ada ya satu pengendara motor yang berhenti sama temennya. Sebenarnya sih suami ada niatan buat berhenti juga buat ngecek motornya, cuman kan karena nggak kenal terus ya jaga-jaga kan takut ada apa-apa, jadinya suami tetap mutusin buat jalan. Jalannya juga pelan-pelan. Nah, di sini udah mulai kelihatan ada petani. Jadi hati tuh udah agak lega, kayak udah ngerasa nggak sendiri gitu. Jadi walaupun kabutnya makin pekat itu makin enjoy menikmati. Karena sebenarnya saya tuh penyuka kabut, asal jangan terlalu sepi-sepi banget gitu. Nah, kalau jarak pandangnya udah kayak gini, nggak lebih dari 100 meter, pastikan kalian jangan berkendara terlalu cepat ya, pelan-pelan aja, apalagi kan ini jalannya di pegunungan. Takutnya nanti papasan sama kendaraan lain, terus akhirnya kaget. Nah kan makin kesini tuh kabutnya makin pekat. Dan ini hampir 20 menit perjalanan saya belum menemukan satu guest house ataupun hotel. Makanya di awal kan saya merekomendasikan jika kalian ingin menginap di area Gunung Bromo, pastikan untuk mencari di sekitar Probolinggo, jangan di sekitar Wonogiri.
Ini udah kelihatan ya, kita lihat ada beberapa rumah warga. Mungkin sekitar sini baru ada guest house, tapi saya belum tahu karena waktu saya lihat-lihat kanan kiri itu nggak ada plang guest house-nya. Beda waktu lewat di Probolinggo itu banyak sekali plang guest house di kanan kiri sebelum masuk di sebelum masuk di Bromonya. Tapi kalau kalian cari hotel sekitar Wonogiri itu ada hotel yang menjadi salah satu yang terbaik ya menurut saya, itu Pelataran Bromo. Cuman ini masih agak turun lagi. Jadi kalau perjalanan ke Bromonya sih sekitar hampir 30 menitan ya dari hotel. Nah, kalau kalian mau ke Taman Edelweiss, sini ada pertigaan, kalian ambil kanan. Karena saya mau pulang ke Gresik, jadi saya ambil ke kiri. Video Taman Edelweiss sudah pernah saya upload ya. Nanti linknya kalian cari di deskripsi. Nah, ini warga lokalnya sih kayak habis pulang kerja gitu ya, habis pulang dari berkebun. Dan karena ini masih di area pegunungan, harap tetap waspada ya, karena resiko longsor ataupun jalan licin karena lumpur itu sangat tinggi. Tadi suami itu beberapa kali agak ngosek sepedanya, maaf, ngosek itu apa ya? Karena ada bekas longsoran, ditambah
air. Nggak tahu sih itu air dari mana, soalnya ini juga masih musim kemarau dan belum ada tanda-tanda hujan juga, mungkin dari irigasi para petani. Pokoknya kalau kalian lewat Wonokitri wajib hati-hati ya. Ini video saya buat bulan September, jadi posisi lagi teriknya matahari. Sebenarnya sih nggak expect kalau dapat kabut tebal kayak gini. Hadiah sih, karena saya penyuka kabut. Nah, ini baru kelihatan guest house ataupun hotel setelah hampir melakukan 30 menit perjalanan. Di sini juga banyak disewakan jeep, jadi kalau kalian barangkali ke Bromo pakai mobil pribadi, mobilnya bisa diparkir di hotel, lalu kalian tinggal sewa jeep. Harganya kalau tidak salah, maaf ya, itu sekitar 600 sampai 900, tergantung kalian negosiasinya sama pemilik jeep. Kalau salah mohon dikoreksi di komen ya. Oke, sekian jalan-jalan virtual bersama Haho Pesiran. Kira-kira enaknya jalan-jalan kemana lagi ya? Tinggalkan di komen. See you.